Hong ding vo. Maizum om lo maw? Pawlpite mai, Topa mai-ah kimeihsetna nei ni. Na min, na khua min, Malaysia omna cih khawng nang le nang kipulak aw, hehpihna tawh. Khua min maw, pawlpi cih khawng. Lungdam hang ei leh, Topa'n thupha hong pia hen aw. Om lai hia? Om nawn lo maw? Om nawn kei leh lamakaite in hong makaihna ZBC 202na maw? Patna la sa in ah, a huam thunget pen Sia Thu Mang in makaih ding hi. Lungdam huai hi, nang kong teel ni, kei bang hun ka Pasian aw, ci Topa min phatna, zin na men nei khawm ni. Topa mai-ah thungetna nei khawm ni. Vanpi leipi bawlin, mihing teng bawlin ah, itna tawh hong kem kong biak uh Topa, nangma hoihnate tuni na tate tungah a lamdangin nong musak a, nangma biakbuk sungah nangma min phat ding, nangma hoihnate kikum khawm ding nong kaihtuah ka lung a dam hi. Na minthan a vak le nang kiphat semsem ta hen. Kong paipih uh, kong kiluipih uh, kilawm lohna ninbana khempeuh ka Topa Jesu sisan siangtho tawh hong sawp siang inla, mawhmaina ngah na tate hong hisak ta in. Kong biakpiaknate uh a namtui a santham cing suaksak ta in. Pa aw, kong pai lam un ah lungkhamna, sinkhamna, vangik a nei zong tampi om ding hi ung. Ka lungsim vangik, ka pumpi vangikte uh hong dawn zang ta in. Pumpi sung damlohna, ngaplohna nei kawm mah a biakinn hong zuan zong om ding ka hih manun, nangman hong lawng inla, taksa cidamna, kha cidamnate, suahtaknate mimal kim tawh hong tungsak ta in. Pa Pasian, na Kha Siangtho tu mahmah in mimal khat ciat hong hopih in hong lawng ngiat in. Nangma hopihna, nangma lawnna ngah ngiat in ah, tuni kong biakpiaknate uh Topa aw, a lamdang in ah nangma ompihna ngah ngiat in. Nangma suakit lamthakna, nangma kong it, kong ngaih semsem, kong up, kong muan semsemna hun manpha hisak ngiat ta in. Pa Pasian, tuni in ah nangmah kong biakpiaknate uh ah ka sanggamnu Maithak ahi, Tialte zong kihel thei man ka lung a dam hi. Aw, na tanu thupha hong piaksak semsem inla, mailamah Sabbath nite off day ngan ah biakpiakna teng kihel in ah, na pawlpi a gam ah mapang thei ding thupha hong piaksak in. A sem a bawlna a boss-te maipha, lawmnu gual maipha ngahsak inla, sumnu sumpa lamin malhente tawh kipelin, accident-te tawh kipelin, a innkuanpih, a nu a pa, unau sanggamte a huah panpih zo ding. Aw Pa Pasian, na pawlpi gam ah mapang semsem zo dingin ah cidamna, ludamna le Topa matut gualzawhna thupha, taksa damna, kha damna hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni in ah, aw, hih ka omna uh, gambel a ka omna uh hih Malaysia gam ading thu kong ngetsak uh hi. Hih Malaysia gam a uk ahi kumpi thunei ulian khempeuh, makai khempeuh thupha hong piaksak manin, gamdang mite le ko gambel mite hong vei in, hong khual, hong hehpih in ah, suakta takin na semin, suakta takin nangmah hong biak kong om tawntung theih nading nangman hopihsak, thupha hong piaksak inla, aw, operasi-te zong ngomsak lo in ah, Topa aw, nangmah hoihna teng musak ngiat in. Ka nasepna mun uah, ka omna inn phual uah operasi-te tawh hong kipelhsak in. Aw, vak dah ciahnate, lam block-te hong kipelhsak in, migilo damiate hong kipelhsak inla, hih gam in a kote ading nangmah thupha ka sanna uh le nangmah hoihna ka muh semsem nading ah, gam uk kumpi thunei khempeuh thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, cina luna teng kep hong khoi hong donsak, Malaysia gam sungah kumpi zato tuamtuamte a kipan NGO zato tuamtuam a nasem siavuan siamahte ading thu ngetsak ung. Amaute in ah kote itna, deihsakna, veina tawh hong kem, hong khoi, hong don in ah, amaute kepna sungah damlote in damna ngah ngiat in, nangmah hoihna ka muh semsem nading thupha hong piaksak ta in. Kote ka belh ka suan uh, ka muan uh ahi UN ulian makaite a kipan kipawlna zum tuamtuam nasem siamte siamahte thupha hong piaksak inla, kilemna kipumkhatna teng piaksak inla, aw, amaute hangin ah damlote in damna ngah in, malhen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, maban kikhakte mazang in ah nangmah hoihna ka muh semsem nadingun, hih ka belh ka muan ka suan ka makaite uh thupha hong piaksak inla, aw, lungpilna, lungduaina, aw, itna, hehpihna lungtang teng guatsak semsem ta in. Ka gam uh Kawlgam ading zong Topa, hih lai mun pan thu kong ngetsak uh hi. Topa aw, ka Kawlgam uh zingvai hawmsak mengmeng ta in. Ka Kawlgam uh gam hoih gam nuam ahi dingin ah kumpi hoih, itna deihsakna nei teng vaihawmsak in. A diakdiakin, aw, ka mipi ka unau sanggamte omna Kawlpi kuam teng ading thu kong ngetsak uh hi. Pa aw, pawlpi mite, u le nau sanggam, khuapih tuipihte galtai in ah, gilkial dangtak in ah cimawh genthei in om uh hi. Aw Pa Pasian, nangmah hih a lungkham sinkhamte lungnop tawldamna na piaksak in. A inn a lo ah Topa nuamtak a ciah kik theih nading nangman vaihawmsak inla, ka Zogam hong cidamsak kik in, Kawlpi tungsiah hong cidamsak kik in. Aw, hih thautawi kipawlna tuamtuam ah a makaite nangmah Kha Siangtho in hopihsak in, na thuhilsak inla, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Hih Kawlpi kim ah galtaite Topa a mimal nuntakna na kepsak in, na piaksa inn a lote na kepsak inla, mailam hih bangin a galtaina tem lo in ah Topa aw, inn phual ah nuamtakin ah na semin nangmah min hong phat i om theih nadingun nangmah na kepsak inla, a kisam vai khempeuh a nek ding dawn dingte na vaihawmsak inla, Topa lungnopna tawldamnate nong piaksak ngiat ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gamah Topa, UN ngahsa zong tampi ka om uh hi, a ngah nai lo zong tampi om hi ung. A diakin UN ngah nai lote in ah UN ciaptehna a ngah theih nadingin tu mahmah in Topa ka gam uh a siatna hangin ah UN thunei ulian makaite khempeuh na hopihsak inla, o gambel mite UN ciaptehna hong piaksak in. O Pa Pasian, mi gam mi lei hi mah leh suakta takin na sem in ah nangmah kong biak theih nading, UN te a ngah nai lote in ngah theih nading lampi hongsak in. UN ngahsate hong nangman, o a falte tangthute thupha hong piaksak inla, gam thumna tung thei dingte a manlak a zot mengmeng theih nading nangman lampi hongsak inla, vaihawmpih ngiat ta in. O Pa Pasian, pawlpi mite suah dam lo unau sanggamte in thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte uh sung panin ah Sianu Lian Vung, Nu Thian Nuam, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Thang Lian Hang, Pa Cin Za Khual, Lia Cing It Kimte a kipan a, a min a kong lawh theih loh pawlpi mite, innkuanpih unau sanggamte dam lo khempeuh na damna khut tawh lawnsak in. A kem a khoi a bawlsia wansia mahte tungtawn damna hong piaksak in. O tu mahmah noptuamna ngah bek tham sual dam siangthona a teng a in ah nangmah mai nuam lungdam ko biakpiaknate ci pan hong nei thei ding tu mahmah na Topa na Sabbath damna thupha dam lo na tate tung kilangsak inla, o zato in a kibawlte kisam sum le paite hong siksak ta in. O naupai nupite a dingin thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte sung panin ah Nu Niang Boih, Nu Ciang Bawi, Nu Mang Boih, Nu Huai Tawng, Nu Nuan Nuam, Nu Dim Lun, Nu Huai Nute a kipan min a kong lawh theih loh naupai nupi khempeuh nangman thupha pia inla, o a naupainate uh kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in cidampih ngiat in. MC painate ah siavuan siamahte maipha ngah in, suah ni suah hun a tun tak ciangin Pa aw ki-at kikhei kul het lo in ah olno takin suah thei ding thupha hong piaksak inla, o hih nupite sungah om naunote in zong a nu sung panin ah pumcing melcing khut kim khe kim cidam tak suak ngiat theih nading nangman thupha hong piaksak in. A suah nading zato teng gelkholhsak in. Siavuan siamah a pil a siam itna deihsakna a neite zong koihkholhsak inla, kisam sum le paite na siksak ta in. Malen thuak ahi ka sanggamte uh a ding thu kong ngetsak uh hi. Thangkap Tuang ahi zongin, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi le a omna kithei lo ka sanggam Pau Lian Ngai Khawl thu ngetsak ung. Topa nangmah amau teng kepbitsak in, na Kha Siangtho in na hopihsak in, thuakzatna thuaksiamna teng piaksak inla, simmawh bawlsiatte tawh kipelh in ah a manlangin cidam takin thonginn sung pan suak ta in. Lungdam hong ko thei ding nangmah suahtakna hong lampi honsak in. O omna kithei lo ka sanggampa hong kepsak inla, a manlang omna ka theih mengmeng theih nading uh nangman o omna mun pan hong pulakkhiatsak inla, a nuntaknate na kepbitsak ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Hih na pawlpi mite cidamna, ludamna, khansaunate hong pia ngiat inla, Topa aw, nasep nei lote hong nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Sabbath off lunggulhna pia ngah zo nai lote off ding piaksak in. A bawlte maipha, lawmnu gualte maipha ngahsak in. A ngahsate hong tatsal Sabbath off ding ngah suak theih nading nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah na Kha Siangtho mimal khat ciat nong hopih manin kong biakpiaknate uh a santham cing hisak ngiat inla, ka zak lai ding uh thute late sathau nong nilhsak manin ah kote adingin ah nangma suah zung thu khakna kilamthakna ngiat hong hisak ta in. Hong nawngkaisak nuam, buaisak nuam na galpa dawimangpa zetna, bawlsiatna, cimna, hapna, gamlumna, naupang neute a kipan uhamte dong nangman hong hepkhiatsak inla, nangma vangliatna tawh hong tuam in. Ka hun ka vai khempeuh na minthan gualzawhpih nang le kong biakpiakna khempeuh Topa, nangma thupha sahna, nangma hoihna ka muh semsem nang hihsak nang, muan dang suah dang nei lo Jesu min bek suangin na khut siangtho ki-apin thu ngen ung, a hehpih in vanglian ko biak uh Pa Pasian. a pawlcing thungetna a ngetsak Sia Thu Mung tungah lungdam mahmah hang. Topa in amah le innkuanpihte a thakin thupha hong piaksak ta hen. Na sumpi hatthotna hun in ah, sumpi hatthotna hong neihsak in ah, Pa Neu Khup a sam ni. Vekpi in Happy Sabbath ci-in nuhsan masa ing ei. Kiseh, gensa mah bang kiseh, sate senpi vat lo hi man ken ding vat suak ing. Lai Siangtho mun khat sim ning. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theihna dingin sawmah khat a kimin hong pia un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note a dingin na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. Lai Siangtho simna tungtawn bel khat tan ciat Topa'n thupha pia hen. Tun deaconte sam ni. Dam mahmah hang ei, tu-in ah sumpi donna hong neihsak dingin ah Sia Tha Pau le Pa Khup maw, sumpi hong donsak hen la. Ciangin ah, Nu Nuam Lekte sumpi don sungah la hong saksak dingin amau zong sam pah ni. Sinkholhna lian om kei in ah, ka inntek pan vua ka sin uh hi in, music ten zong tua a na sin hi in ah maw. Lep le sang thuah nung in ah, ko tua kong lasak ding uh pen, a thulu pen mawhmaina hi in ah, sakkhialhna hihkhialhna kong neih vua le zong i la thulu dan in ah mawhmaina ngen khol ung ei maw, lungdam ei. Khuangpul gamta sisan hang hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, a phamna kei ding nunna a hong hi ta. Khuangpul gamta sisan hang hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, a Lungkhamna kei ding nunna hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Tunga ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duhdang taka kiko ka Topa. Kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. A lu tunga ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duhdang taka kiko ka Topa. Kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Topa minthanna hi ta hen. Thupha khempeuh pia Pasian ci Topa minthanna din lamin a nei khawm hi ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi hon din zong, phat un pata le Kha Siangtho. Tun Topa na sap pan i siangtho mite ko guak peng pai hi lo, nangman hong piaksa hi sungte hong keng uh hi. Ko i phal za ciang ka kidonnate Topa nangman man nei sum hong suaksak inla, nangman na sathau nungsak ta hi. Ci-in mun dang suan dang nei lo, Kalvari mual tungah sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Kha Siangtho min suangin kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Sumpi apna neisak a neu bu. Upate zong in ah phatna la saksakte zong a vekpi in Topa in thupha piaksak ta hen. Tuna thubulphuh Sia Pang Tel Lai Siangtho hong sim ning. Late 85 tang 10na. Itna kip le thutak kingawm ding a, thuman le kilemna kihual ding hi, kihual ding uh hi. I simkhiat Topa kammal Lai Siangtho Topa in a thakin thupha piaksak ta hen. Tuna khangnote la pawl sang pah ni. Happy Sabbath. A mai-ah hong kisuan mai ning in ah hong telsiam uh ning a. Tuni in ah hun pha hun kilawm tak mai Sabbath hun nuam hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. April ni 1 ni hi in ah nungkal pen ka birthday hi in ah lungdam mahmah ing. Tuni in ah hih a mai-ah ka puan thak sitset zong pen ka tate hong piak hi in ah maw, birthday a hong piak hi in ah. Guai, no zong ta kei birthday present hong pia thei tate i neite i lungdam hanga nuai na upa khin veng e ci pen i lungsim ah om kik hi maw. Den tham lo in ah tuni in ah home cell pan zong birthday la khawng hong saksak in ah message tuamtuamte tawh ahi zongin ah hong khak maw, lungdamna hong lak a tate khempeuh zong Topa in thupha hong piaksak hen la, thu zawh loh lungdamna tuni in ah kei tungah note in ah hong pia na hih manin ah lungdam ing. I kumte upa semsem in ah i lungsim pen mangngilh kihau semsem e maw. Kei bang pen na mangngilh hat lua ka hih teh ah ka lawmnu in ah bang ci hiam cih leh, tun kum hong pai toto leh maw, kei zong hong mangngilh lai ding na hi ve maw, hong ci mawk e maw. Ena zong a i diam thei khang in ah. Tu zing in ah bang ci hiam cih leh, tua i khomun ding teng tua khai, tua khit ciangin ah hiah ka bag khai in ah, tua teng tawh Grab ngak e. Cycle tungah tua ka bag pen koih ngal in la in ah a gei-a tua khomun a kikoihna maw, tua lawh, puan, khakhai khat pen tua koih ka hi ve. Grab hong tung in ah, kei naupangte lut, lut, lut ci in ah. A tua pen a khomun khai na bek tawh kei lut vingveng e maw. Lut vingveng in ah ka bag pen hih lamah na na om in ah, bike tungah ka koih hi in ah, tua tawh pai in ah, ua kimkot in ah Maluri LRT san ka tuah uh cia, ka tun uh cia, ka i ta leh om lo, bang cih mawk ding ci ngaihsun in ah, ei, hua teng a koih ing ei ci in ah phawk kik bilbel e maw. Grab khawlsak in ah, tua khit teh ah kei lawmte taisuaksak in ah, kei va lak kik in ah, na na om kik bilbel e maw. Hiah ka bag tawh ka tep khawng, Lai Siangtho bu khawng na na kim sinsen in ah, nu ei, a kimangngilh thei ahi ve maw ci maw. Upat semsemte tua dan a om thei ding dan hi in ah. Kei le tuni in ah lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah ka lungdamna pen ka lawmnu tungah zong om a, bang hiam cih leh i tate in ah birthday puan khawng letsong khawng piak ciangin ah a taktak a ci leng i zite bang pia leh mate a uh a kilawm hi in ah, nute na na phawk kha lo bilbel uh in ah, ahi hangah nute in zong na na hong lungdampih mahmah e maw. Amau a ding sangin ah pate hong pahtawi siam hi in ah, tua zong lungdam ing. Tua khit ciangin ah Facebook ah a post ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka pasal a lungduai a citak mahmah ci se ve. Lungduai a cihte kei a lungduai lo penpen hi ve maw ci in ah, ka lungsim ah a heh baih penpen hi ve maw ci in ah. Aw, tua in ah kei a dingin ah challenge pi khat ahi ve maw ci. Topa in ah zong hong pia ahi ve maw. Lungduaina sin nadinga naupang thum hong pia in ah, tua teng tawh pen lungduai hak mahmah in ah, ahi hangah tu dong bel a lungduaina a kisinsin lai ka hi ve maw. Kei le Topa thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah khesil nekkhopna i nei ding a, tua takah hatthotna tomno khat a nei nuam ka hi hi. Hih takah bang hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna ah bang gen hiam cih leh, a Manglai in ah ci se leng, mercy and truth meet together. Hehpihna le thuman kimukhawm a, righteousness, diktanna le peace, kilemnate pen kiss, have kissed, amaute kinam uh hi, ahih kei leh kitawp uh hi ci maw. Hehpihna sungah guai kitelsiamna, ki-itna om a, thumanna tawh hong kigawm ciangin ah etlawm a, diktanna le kilemna. Kei dik pen ing i cihte kilemna om ngei lo ding hi ei maw. Ahi hangin ah diktansakna le Pasian hehpihna tungtawn ah tua kilemna hong kigawm ciangin ah, tua tegel hong kinam a cih ciangin ah mate, hong kigawm khop ciangin ah na khempeuh etlawm hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Guai, tuni in ah numei paktat thu maw, tua khatvei eite tua tawh lungngai khawm ding hi hang. Johan a lian 8 a neu 1 panin ah 11 hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah tua teng pan ah lesson i lak theih dandan maw, tua pen tomno in ah kikum khawm ding hi hang. Kei le hong sim ning in ah, a tangthu pen i theihsa hi in ah, ahi hangin ah i lungsim ah i phawk kikkik nading in ah maw, hong sim ning ei leh. A lian 8 a neu 2 panin hong sim ning aw. Ahi zongin a zing ciang zingsang tungin biakinn ah paikik a, mihon tampi ama kiangah hong kikhawm uh ahih manin amaute tungah thuhilh ding a kipan hi. Tua laitakin thukham hilhsiate le Farisai mite in pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei khat hong paipih uh a, amaute mai-ah a dingsak uh hi. Tua ciangin Jesu kiangah, "Sia aw, pasal tawh a mawh laitakin hih numei a kiman ahi hi. Hih bang mite pen suang tawh denlup dingin i thukham sungah Moses in na gelh, na gen hi. Tu-in nangmah in bangci ngaihsun na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Hih bangin a dot uh ciangin Jesu a mawhsak theih nadingun a thangsiahna uh ahi hi. Jesu zong kunsukin a khutme tawh leilak a gelh hi, leilak a gelh hi. Amaute in Jesu kiangah dong teitei uh ahih manin amah zong dingin amaute kiangah, "Note laka mawhna a nei het lo pa in deng masa un," a cih khit ciangin kunin leilakah a gelh suk leuleu hi. Ahi zongin kammal a zak uh ciangin amaute in khangham pen panin khatkhat in paikhia uh a, a tawpna ah Jesu le a mai-ah a ding numei bek a om lai hi. Tua ciangin Jesu khuadak to-in numei kiangah, "Numei aw, amaute koi lai tung khin uh ahi hiam? Nang hong mawhsakin thu hong khen dingin kuamah om nawn lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin numei in, "Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Ken zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla mawhna bawl kik nawn kei in." I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A le thungetna tomno khat nei ni aw le. Siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, tuni in ah na ta na mi siangthote mai-ah na thu tangko ding hi. Ka lungsim ka ngaihsutna Topa, nangma deihna, na minthanna in ah Topa nangman hong zatsak in. Topa aw, hih kammalte in ah kei le a za a ngaite adingin ah thupha lianpi hong suaksak in, ci-in Jesu min tawh kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Kei le a lim sungah en leng zong pen numeinu om a mate. Tua numeinu i thuaknate, a dinmunte i et ciangin ah hih teng panin ah i thusin ding pen bang, mi nam li thu sin ding hi hang maw, nam li thu sin ding hi hang. Kei le a lamdang khat ah hih Johan a lian 11 a neu 1 panin ah, a lian 8 a neu 1 panin ah 11 pen a khel mahmah pen lungdamna thu a dangah om vet lo hi maw, om lo in ah, tua khit ciangin ah tua pen i Lai Siangtho uah a tamzaw a bang pen kuan sungah kikoih ahi ve maw, kuan sungah kikoih in ah a tuamah a kiciamteh ci mai ni. In ah poimawh zaw maw, poimawh zaw lo maw cih bel ei a simte tungtawn in ah hi in cin. Ahi hangin ah Lai Siangtho siamte in a et uh ciangin ah kum zabi maw, kum zabi 500 ma maw, 5th century ma in ah hih Johan a lian 8 a neu 1 pan 11 pen om lo hi ci. Tua manin ah pawlpi makai masate in ah hih thu pen gen in ah theih in ah nei vet lo a, himah leh hih Lai Siangtho pen kum zabi 9 khit ciangin ah hong kikoih hi a, tua khit ciangin ah a sim mi peuhpeuh in ah thupi i sak maw, amah pen hih thupi mahmah khat pen hong kilang hi ci maw. Tua pen hih SDA Bible Commentary panin ah i ka simkhiatna hi. In ah hih sungah i et ciangin ah mi nam li om a, tua mi nam lite thu i sin ding hi hang. A masa penpen in ah kua hiam cih leh, a mawh lai a kiman numei ci sa mai te maw, a mawh lai numeinu maw, numeinu hi a. A nihna ah, guai, a mawh laitaka kiman numei ci in ah, numei amah beka mawh thei maw le? A mawh theina? Mawh thei lo maw? A mawhpih kua hi ding? Numei maw? Hi thei lo, bang hi ding? Pasal ai na. A khatna numei, a mawh lai a kiman numei. A nihna tua numeinu i mawhpih pa. A thumna ah thukham hilhsiate le Farisaite. A lina ah hong honpa Jesu, tua teng thu maw, tua teng li i thu i sim ding hi. Hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ah numei khat hong kiman ci hi maw, numei khat hong kiman ci-in ah tua numeinu pen a min kigelh lo ahi ve maw, a min kigelh lo. Ute naute, pasal khat in ci zongin ah numei khat in ci, a min a kigelh kei a leh Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, a simnu a simpa i min, ei min pen tua tengah kibulh thei hi. Ei hong kawkna hi cih pen telsiam ding hi hang ci. Telsiam ding, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua numei bangin ah kiom thei hi maw. Tua numeinu pen bang hiam cih leh a mawh laitak kiman a, a mawhpihpa pen a pasal bel hi lo kei kha ding ahi ve maw. Ahi hangin ah amah i status ah bang ci hiam cih leh a kizuak maw, ahih kei leh a call girl maw, ahih kei leh sum a neih loh man a a kizuak pak maw cih ahi zongin ah ama dinmun pen khat zong kigen lo a, himah leh tua dinmun ah nang le kei i om thei hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. A mawhna in ah bang hiam cih leh angkawmna, mate, angkawmna, angkawmna pen thupi mahmah in ah zong poimawh mahmah a, zong ei lakah ci mai ni, gentehna mi na guk ahi zongin ah a dang zuau genna a tuamtuamte zong om, i mawhna Pasian mai-ah e maw, gentham a neuzaw i ngaihsut zong tampi tak om inteh, tua lak panin ah hih angkawmna pen a zumhuai mahmah hi a. Hih numeinu pen Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, a mawh laitak, a kimat laitakin ah bang ci hiam cih leh mipi mai-ah hi a, amah pen ci ve, a kawng nuaisiah a zumselna ciang bekin ah a puan tawh khuh a, a tunglam pen maw, a tunggam lam pen tangguak sitset in ah a kikhai hi ci. Bangzah in ah zumhuai ding hiam maw? Bangzah in ah zumhuai ding hiam? In ah, amah in ah bang hiam cih leh a thukhenna den ah i simsuk ah en leh, Topa aw, kei tua ci lo pipi hong man hi cih om peuhmah lo. Mate, Topa aw, hong thukhenna uh man lo hi cih zong gen peuhmah lo in ah, ahi bangbang in ah amah pen tua Jesu mai-ah hong kilang hi maw. Tua numeinu. A nihna kua hiam cih leh numeinu a mawhpihpa. Kai le. Den a i ci ve mate. Numeinu pen khat bek a mawh thei lo hi ei maw. Angkawmna i ci pen khat bek a kizang thei lo ei ve maw. Tua manin ah hih a mawhpihpa pen Lai Siangtho in a gen lo in ah kua hiam cih zong kigen lo maw. A min zong kigen lo, tua numeinu mah bangin ah tua a mawhpihpa pen pasal tawh a mawh laitak ci-in ah tua pasal pen a min zong kigen lo. A min a kigen kei a leh nang zong hi thei hi teh. Maw, nang zong hi thei hi teh. Tua pasalpa pen bangci ding hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah, hih pa pen, ci ve, hih pa pen a hi thei thu ah bang hiam cih leh, mite i zahtak mahmah ahih kei leh sum nei khat ahi zongin ah maw, tua bang khat hi ding hi ci. Bang hang hiam cih leh, guai, Lai Siangtho mun ah hih en leng. Kote i Mosi thukham ah tua bang tua bang hi ci a mate, Jesu kiangah a gen laitak uh Mosi thukham pen i et ciangin ah tua takah bang ci hiam cih leh maw. Kai le, Siampi Laibu a lian 20 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, pasal khatpeuh a vengpa zi tawh a mawh leh tua a mawhpa le a mawhnu kithat khawm ding hi, i tel na. Midang khat a vengpa i cih ciangin ah, a vengpa zi i cih ciangin ah, midang khat i zi, veng i cih pen hih i mipih ahi zongin ah i kim i pam a pen veng ahi maw. Tua i zi tawh a mawh a leh a numei bek ci a hia? Hi lo hi ve mate. A nih uh a kithat khawm ding hi ci. Thuhilhkikna a lian 22 a neu 22 ah a genkikna zong bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh midang zi tawh lumkhawm a kimuh leh maw, lumkhawm a kimuh leh tua numei tawh a lumkhawm pa le tua numei a nih tuakin kithat ding hi ci. Maw, a nih tuakin kithat ding hi. Guai, hih takah en leng, Farisaite in ah mate, a taktak a ci leng Jesu a sai nop man a tua numei pen a man hi in ah, Mosi thukham in tua ci hi ci-in ah, that ding kai vuam, suang tawh denglum ka ding kai vuam a cih laitak a, a taktak a Mosi thukham in ah tua numei bek a ci na. Ci peuhmah lo, tua a nih un a ci maw ne, a mawh a nih un a ci maw, tua hi. Khat veivei ciangin ah ei culture ahi zongin ah i ngeina khawngah numei khat lampam a sik khak hang ahi zongin ah a khuaval hang ci phial ni, tua bangin ah angkawmna nei phial le pen kicih taka ki-en niam mahmah in, a taktak taka ci leh a pasal tawh kilamdang lo ahi ve. Maw, a mawhpih pasal pa zong hi mai ve. Mizote in ah bang ci hiam cih leh uire ci ve maw. Uire ci-in ah nupa group ah khatvei gen khop a leh uire i cih pen numeite ading bek a kingaihsun mai e maw. Hih takah bang hiam cih leh pasal zong ahi ve maw. Mi zi tawh a kimawh, a mawhte pen pasal zong uire maw. Tua adultery a kici mawhpih pa maw, angkawmnu angkawmpa a cihnopna ahi ve. Ka leh hih takah a lung maw, a khasiathuai mahmah, tua nu pen, tua a mawhpih pa pen kiman lo in ah lot ahi ve. Nuvei kampha sing ci kha mah inteh mawte. Ahi hangin ah bang hiam cih leh Jesu tawh kimu kha lo a, a mawhna kisik lo a hiam, kigen thei lo. Nidangte zong a dang tawh zong kimawh kik thei. Lam khat ah numeinu i dinmun sangin ah a kampha zaw hi a, hi mah leh Lai Siangtho a kisik cih om lo ahih manin ah tua pa i dinmun pen tuni-in ah nang le kei zong hi thei hi hang. Maw, pastor-te zong hi thei, elder-te zong hi thei, deacon-te zong hi thei, mi zahtak khat zong hi thei. Mi mai-ah i din lenlan hangin ah maw, Pasian deih loh a sim a sem kha, ahi hang a kuaman hong theih lo in ah hong um mahmah in ah hong muang mahmah. Ahi na, nu le pa hi in ah i tate in hong muang mahmah, ahi hang a zahtak huai lo, Pasian in i mawhna hong muh kiukiau tampi tak om ding e. Tuni-in ah tua numeinu tawh a mawhpa bangin ah ute naute, nang le kei zong tu laitak a mihing in ah i muh loh, ahi hang a Pasian i theih gige mawhna hon khat om ding hi cih tuni-in ah a thakin ah kiphawksak hang. Ka hih leh hih takah pasal tawh a mawh lai numei ci mate, tua in ah angkawmna hi a. Hih angkawmna pen i khuahun bangin ah en leng amau hun lai-in zong poi mahmah a, tua khit ciangin ah ei i pu i pa hun ah zong poi mahmah. Ahi hang khuahun hong pai semsem in ah tun angkawmna khawng pen lamdang a sa lo tampi tak society om ta hi ve, society pawlkhat ah. Ahi ding mah a kingaihsun. Bang hiam cih leh hih a kingai le kingai khat hi lo maw, a kiten uh hang a a lawmpa khasia kei peuh leh amau a kilungkimsak vua le bang phamawh a hiam? Numei, nungak le tangval nangawn ahi na, a taktak a ci leng hih pen Pasian in ah a hun a zat ding bek a a hih pen mi tampi tak in ah ut peuh leng, it's a kind of bangci, fun maw, gualnopna hi lel hi lo maw? Pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh kimawlna nam khat hi ci lai hi. Ahi hangin ah kimawlna a tuamtuam maw, bawlung suihna cih khawng pen Pasian mai-ah mawhna hi vet lo hi ve maw? Ahi hangin ah mite in ah a tua zah a hih nu le pa mawhna bawlna pen mite in ah thupi ngaihsut nawn lo maw? Tua manin ah eite in ah tuate hih takah en leng, denteh a tawpna i sim dingah en leng pen mawhna a tuamtuam lakah hih nu le pa mawhna a siahuai mahmah, vantung gam zong a lut zo lo, khuapi siangtho ah a lut zo lo ding ahih manin ah tuni-in ah eite in ah zong a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Hun beisa in ah tua bangin ah na om phial a le zong maw, Topa in ah maisak zawh loh khat zong nei lo a, tua hong maisak khit ciangin ah Pasian in ah na khempeuh mangngilh a, halleluiah, mangngilh in ah a thakin ah hong sang a, tuate khempeuh na ngaihsutna zong mah Jesu in ah tua numei tungah bangci, pai inla mawh kik nawn kei in a cih tawh na nuntakna kicing hi. A telsiam le a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ka hih leh a thumna, a thumna pen kuate hiam cih leh thukham hilh siate le Farisaite. Maw, thukham hilh siate le Farisaite. Guai, hih en leng, Thuciam Thak lungdamna thu bu lite en leng pen mate, tua takah thu um lo mite sangin ah thu um mi le thu um mi kidona tamzaw hi ei maw? Tua hi in ah, hih thu teng i ngaihsut ciangin ah ei Seventh Day Adventist bang a kiphawk liang ahi ve maw? Farisaite cihte ah ei le ei zong i kisai hun tam e maw? Ahi hangin ah i hoih nadingin ah a kisai hi in ah khat le khat ahi zongin ah tuate ah i kitelsiam ding a, ahi hangin ah tuate khempeuh ah ei le ei i kisit ding poimawh mahmah tampi tak om hi maw? Poimawh mahmah tampi tak om hi. Khai le, hih Farisaite pen Pasian thu la thei in ah, thukhamte thei in ah, zong nuntakpih mahmah a, ahi hangin ah a lungsim sungah Jesu a letkhan zawh lohna, Pasian in hong sawl hi cih mate, tua a san zawh lohna pen, tua pen poi mahmah hi. Tua in ah amaute pen kiletsakna le mite niamsakna nei a, amaute pen ci a khatna bang ci hiam cih leh fault finder ci. Mite khelhna a zongzong namte maw, ei i Christian, ei Adventist ah zong i om hiam? Nang le kei ah zong i om hiam? Mite nasep hoih sangin ah a khelhnate uh zong, mate, a khelhnate uh zong in ah tua ci, tua ci ding ci ahi zongin ah, eite in ah tua i target ah bang hiam cih leh Pasian a ding hi lo in ah, pawlpi khantoh nading hi lo in ah, mi khat i kaihkhiat nop man ahi zongin ah, i minsiat nop man ahi zongin ah, tua banga fault finder a i om ding pen hoih lo hi maw. Tua pen Pasian in ah hih Farisaite tung panin ah a thakin ah eite hong hilh hi ci a thakin ah phawk ni. Khelhna om a leh khelhna pen hoihtaka kigen ding hi a, mate, tuate pen a hoih hi, a khelh a poi om lo. Ahi hangin ah bang om hiam cih leh, ka gengen thei, construction, mate, hih constructive le destructive om ahi ve maw. Pawlpi khantoh nading, pawlpi it a tua a kilamtoh nading a itna tawh i paute ahi zongin ah i kikawknate om a leh tuate zong hoih hi. Ahi hangin ah destructive a cih ciangin ah mi khat i minsiat nading le pawlpi a kei om kei leng zong hih pawlpi tua ci hen cih lama, mate, tua lungsim nei a i hih ding hi lo a, fault finder, tua lungsim in ah bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh a hoih a muh theih lohna maw, tua pen Farisaite i zia ahih manin ah tua pen eite in ah i paihkhiat ding hi ci. Tuate in ah a nihna bang hiam cih leh amau pen stone throwers ci-in ah suang tawh a deng nuamte hi ci. Khat veivei ciangin ah mi khat in ah kammal khat ahi zongin ah, ahi lo khat a hong gen in ah, ahi lo lam a hong gen in ah, man hi, man lo hi cihte sittel nawn lo bek tham lo a, Pasian thu in ah tua ci, Pasian thu tawh kituak hiam tuate ngaihsun nawn lo in ah, eite in ah a tua nu tua pa pen mawh hi, khial hi ci-in ah mu ding in ah tua teng pen pampaih sawm pah ding, mate, cih dan in ah tua stone thrower ci-in ah maw, mi pen ngaihsun lo. Khat veivei ciangin ah, Mizo gam khawng ah zong ci ve maw, Mizote pen kithutuak lua in ah a etteh tak tampi tak om in ah, ahi hang a khelhna no khat ahi lo lam a hong pai le maw, a tua teng in ah i gal suak mang ding e. Bang hang hiam cih leh amah a thuman kan kik nawn lo, kithutuak eite, tua pa vua ding, vua ding, vua suk pah, sat suk pah, ahi hang a a hang kan nawn lo e maw. Ka cihnopna bang hiam, stone throwers te in ah thu kan lo in ah, mi khat i gente zong in ah um suk pah, um suk pah, a thuman pen bang khat lo in ah tua a tun numeinu bang en leng, suangtum len ngeingai in ah, tua suangtum tawh amaute in ah a den sawm laitak in ah, tua numeinu bek maw, i mawsi ngeina ah tua numeinu bek maw, amah bek mawh thei ding maw, tua ngaihsun nawn lo, tua a suangtum tawh a kigingte, mate. Tua manin ah pawlpi ah zong pen khial hi, man hi cihte ahi zongin ah, mi khat i genna ahi zongin ah, Lai Siangtho tawh kituak hiam cih lungsim pilcim taka eite in ah maw, Pasian tate i hih manin ah tuate ngaihsun siam ding hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. In ah, i nuntakna, na nuntakna tuni-in ah Pasian i itna le Pasian i makaihnate a thakin ah eite in ah i ngaihsun ding a, a diakdiakin ah hih takah bang om hiam cih leh, Farisaite le laisiamte i cih pen Pasian a it mahmahte hi. Idea, mate, Pasian it hi. Farisaite in ah bang ci hiam cih leh, sawma khat bang pen lengmasel nangawn pen sawma khat tua ciang dong a pia, a neng tawngah a piate, Pasian a it mahmahte hi. Ahi hanga Jesu pen na sang lo cihciat a, thuman sungah hi lo in ah, mite mai-a kilatna le maw, lungsim tawnga Pasian tawh maw, Pasian tawh kizopna pen amau nei lo in ah, pualam pen amau thupisak zaw uh hi. Khat veivei ciangin ah ei Adventist-te in ah zong Pasian tawh i kizopna a laigil pen ngaihsun kha lo in ah, a puatham pen kithupisak thei ve maw, kithupisak thei. Tua in ah i nuntakna ah khelhna lianpi om a, mite muhna le mite i hong etna ah tampi i ngaihsutna tungtawn ah Pasian tawh i kizopna tampi kikhial thei hi. Paunak a lian 16 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, mi khat i gamtatna in Topa a lungdamsak ciangin a galte nangawn amah tawh kilawm tasak hi ci. Pasian deihna ah i gamtat ding tua pen thupi hi. Hih Farisaite in ah amaute in ah tua itna pen nei lo ahih manin ah maw, amaute in ah Mosi thukhamte ahi zongin ah Pasian thukhamte amau i nuntakpih sangin mite adinga maw, kawkna a zang ahi ve. Kai le, Pasian thukham 10 pen thupi mahmah a, James in ah bang ci hiam cih leh, Pasian thukham pen eite adingin ah limlang hi ci maw. Limlang pen bang ci? Limlang pen nang le nang na ki-et nading hi. Ai dia, nang le nang na ki-et nading hi a, kei ka koi teng kisam a hiam ci-a Pasian thukham tawh eite ki-et in ah, tua banga i om laitakin ah mi tampi takin ah bang ci hiam cih leh, amau le amau ki-en lo in ah mi pen a tua tenga mi mawhna teng pen va lak a, limlang a lehzat mi tampi tak ki-om ahi ve maw. Ahi hangin ah mi khat pen khial hi ci-a na kawk a leh bang ci, thum in ah nang hong kawk kik hi ci ve maw. Tua manin ah mi mawhna, mi khelhna i pulak ciangin ah tua in ah ei le Pasian kizopna pen hong thanemsak hi ci ve maw. In ah tuni in ah tua Farisaite in ah numeinu pen a huat man hi lo a, ahi hangin ah numeinu ahi zongin ah vanzat khat Jesu pen a lehdo nop manin ah tua bangin ah na na zang uh hi. Tua mah bangin ah tuni in ah eite in ah mi khat, i galte khat ahi zongin ah i siatsak nop manin ah, ahi, hih tenga khuaphawk lo khat ahi zongin ah mawhmat in ah ahi zongin ah tua bang tua bangin ah eite in ah i bawl kha hiam cihte zong a thakin ah eite in ah i ngaihsut ding kisam hi. Midangte tawh i buai phial zongin ah tuni in ah a thupi penpen in ah bang hiam cih leh Pasian tawh i buai loh ding thupi hi. Ei le Pasian kikal ah i buai loh ding thupi hi. Mite i muhna bang ciang a hiam thei khang, ahi hangin ah ei le Pasian maw, tua pen i kizop nadingin ah tuni in ah a thakin ah eite in ah bulphuh ding hi hang. Kai le, en kik leng, a masa pen in ah tua numeinu a kilang mahmah mawhna a bawlnu hi a, a nihna pen a simtham a mawhna a bawl maw, Farisaite nangawn a mat ngam loh tua pasalpa hi a, a thumna pen Farisaite hi a, tua Farisaite in ah ngimna khat tawh maw, Jesu thangsiah in ah amaute in ah mawhnate zongin ah maw, mi tungah khut khiat sawmte hi a, a lina ahi a leh honpa maw, honpa hi. Tua in ah kua hiam cih leh Jesu Khrist hi maw. Okay, tua ma deuh in ah Farisaite i et ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu kiangah bang ci hiam cih leh maw, i ngeina bang hi leh hih nu pen suangtum tawh kideng ding hi, nang thu khen in ci. Tua ciangin ah amah in ah tusuk in ah leilakah lai gelh hi ci ve maw, lai gelh, leilakah na gelh hi ci, bang gelh cih pen Lai Siangtho sungah khat zong om lo maw, bang hiam ci, upmawh zong kigen tek kha inteh mate, ahi hangin ah a gelh pen bang hiam cih bel thei khang in ah Jesu, Pasian in ah hih takah lei ah maw, Jesu pen Pasian mah ahih manin ah lei ah kigelh, gelh in ah, tua lo a dang khat khut tawh a gelh pen thukham 10 ahi ve maw, thukham 10 gelh in ah, hih lei ah bel thukham 10 a gelh diam, gelh kei hiam bel thei khang in ah, ahi hangin ah mawhna, a mawhna uh kiphawksak hi tua in maw. Tua bangah a dot kik, a dot kik uh ciangin ah Jesu hong ding in ah, ei, tua hi leh note lak panin ah mawhna a nei lo penpen in ah deng masa dih vo, a cih ciangah suangtum a lik lai maw, amau teng pen khat le khat ki-en in ah, amau ki-en in ah ci. Tua khit ciangin ah bang ci, a vek vua kua paikhia masa penpen a leh, a upa penpen panin ah paikhia in ah maw, tua khit teh a u, ci in ah maw, tua khit teh a naupang zaw, a naupang zaw, tua bangin ah suangtum tawi teng pen paikhia uh hi ci ve. Dena ka gen bang, i birthday khawng i bawl ciangin ah kum khat, nikum sangin ah kum khat kibehlap hi ngei i cih pen a taktak a mawhna kibehlap hi mawk ahi ve mate. Sawtdam semsem le ka mawhna kibehlap semsem a cih ka lungsim ah hong suak in ah hih thu ka sin ciangin ah, ahi hangin ah tuate khempeuh pen Jesu in ah hong maisak thei hi cih a thakin ah hong phawksak i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tua tak panin ah tua nu a deng dingin ah, mawhna a kawk dingin ah, a upa pen panin ah khat khit khat in ah paikhia hi. I biakinn sung pan bang hi leh mate, Pa Cin a hiam khat paikhia masa penpen dingin ah, ken zui dingin ah, Pa Mung in hong zui dingin ah, a dangte upate in hong zui ngeingai ding. Upa semsem leng mawhna tam semsem na na hi mawk ahi ve maw. Kai le. A lina ah Jesu ei hong honpa hi a. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, numeinu aw, nang kuaman thu hong khen lo a hiam, a cih ciangin ah, aman bang ci, Topa aw, kuaman hong khen lo hi. Tua leh ken zong hong khen kei ning ei, ciah inla, tu bansiah mawhna bawl kik nawn kei in, ci-in ah tua bangin ah Jesu in ah ci hi. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hih takah, kamsangnu in ah maw, Desire of Ages, laimai 462 ah bang ci hiam cih leh, "Men hate the sinner while they love sin." Mihingte in ah mawhneite ki-it a, ahi hangin ah a mawhna, mawhneite mudah in a mawhna uh it uh hi ci. Himah leh Christ hate the sin, but he loves the sinner. Jesu in ah hia leh a mawhna pen mudah in ah, ahi hangin ah mawhneinu, mawhneipa pen it hi. Halleluiah. Jesu in ah tua numeinu pen mawh kei teh ci lo. Mawh, a mawh pen thei hi. Tua bek tham lo in ah numeinu in zong Topa aw, mawh keng ci lo in ah, hua takah, mate, tua Farisaite in ah a mawhna a gen uh pen hi kei veng aw ci lo in ah, tua banga bangmah pau lo ahih manin ah mawh hi cihna hi ve. Maw. Ahi hangin ah thukhen ding om lo a, tua thukhen ding om lo in ah, amah pen kuan thu hong khen hiam a cih ciangin ah, kuaman thu hong khen lo hi, Topa aw ci hi. Halleluiah. Topa aw a cih pen hi kei thupi ka sak maw. Bang hang hiam cih leh, numeinu in ah tua Topa ahi Jesu pen Topa aw a cih theih pen maw. Topa aw a cih theih pen thupi mahmah hi. Naukepte bang ci hiam cih leh, amau bang ci hiam cih leh, a dangte khong zong sia, sia mah ci maw. Sia, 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 sia mah ci in ah. Hi lo, bang ci hiam cih leh, papa, mami hong ci un ka cih uh leh, ka lawmnu pen bang ci hiam cih leh, sia mah mami ci ta leuleu maw. Sia mah tawh gawm khawm, sia mah mami ci. Kei pen sia papa khong ci thei na maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh, Topa aw a cih pen ahi ve a thupi pen. Bang hiam cih leh, mihingte adingin ah maw, Sabbath kibawl a, Sabbath pen mihing ading, mihingte adingin ah Sabbath kibawl a, ahi na. Sabbath i Topa pen Jesu hi ci. Ahi na. Sabbath i Topa pen Jesu. Jesu le Sabbath kizom cihna hi ve. Tua mah bangin ah, hih nupinu in ah, maw, numeinu in ah, Topa aw, thu hong khen om lo hi a cih, tua Topa aw a cih pen Jesu kiangah amah in ah a lungsim khempeuh hih takah, kamsangnu gelhnate en leng maw, amah in ah a lungsim tuisuak hi ci ve. Maw, Jesu i hotkhiatnate thei, a thuak loh ding teng, Topa aw, kuaman thu hong khen kei hi ci hi ci ve maw. A lungdamna le tua Topa tungah a lungdamna le Topa tawh a kizopna pen thuk mahmah a, tua a kizopna thuk, a thukna Jesu in ah maw, tua takah bangci dawn kik hiam cih leh, numeinu aw, ken zong thu kong khen kei ding hi, tua kipanin ah mawh kik nawn kei. Numeinu aw ci, woman ci maw, numeinu aw ci. Khat veivei ciangin ah en hi leh, u aw, ahi zongin ah nau aw, ahi zongin ah pi aw, ahi zongin mate, tua dan a i kih pen kamsiam a i kingaihsut ahi ve maw. Ahi hanga hih kammalte i et ciangin ah numei aw a cih pen Jesu in ah a zatna a dang khat om lai hi. Tua in ah bang hiam cih leh, a nu a sapna hi maw. Kanaan khua mopawi ah bang ci hiam cih leh, a nu in ah bang ci hiam cih leh, Jesu aw, lenggah tui bei khin, bangci mawk ding ci, a tanute sam in ah, hih Jesu i thugen bang bangin ah na na hi un ci. Numei aw, ka hun tung nai lo hi. Tua numei aw, a nu pen numei aw ci ahi maw. Jesu in ah a nu thu a mang dia, mang mah hi. A nu a it dia, nak it lua, nu aw a cih zah in ah numei aw ci in ah, tua bangin ah amau i kizopna pen tua bangin ah na na gen a. Tua Jesu in ah a nu tektek numei aw a cih kammal pen hih numei kizuaknu, a kisik a Topa mai-ah a khukdin nu kiangah, numei aw, nang tungah thu kong khen kei ding hi. Halleluiah. Tua numeinu i mawhna pen maisak hi cih tuni-in ah a thakin ah kitel hi. Jesu tawh kizopna khat tua takah amaute in ah nei a, thu kong khen kei ding hi, nang pen tua na mawhna panin ah diktatna na ngah hi, ci-a thu khen lo a maw, Jesu in a koihna pen tuni-in ah ama i diktatna hi. Rom a lian 8 a neu 33 ah bang ci hiam cih leh, Pasian teelsa mite dik a tangsak Pasian hi a, kua in mawhsak zo ding ahi hiam? Topa aw, hih nu a mawh laitak hong man ung ci-a, mate, thukhen dinga cih pen thu kong khen kei ding hi ci-in ah Topa in ah diktatna a piak khit kuaman mawhsak thei nawn lo ding hi. Tua numeinu i dinmun tua bang hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Kei le hih mi lite i nuntakna i et ciangin ah Jesu in ah maw, amah in ah mawh neite it a mawhna zadah hi. Adventist te in ah i gengen bang hiam cih leh, Pasian thukham i cih pen pai inla mawh kik nawn kei in a cih mah bangin ah mawh kik loh nadingin ah eite in ah tua Pasian thukham pen i etteh ding hi ci ang maw taw. Tua manin ah tuni-in ah i hun beisate Topa in ah i mawhna panin ah hong maisak a, mailam hun ah mawh kik loh nadingin ah eite i kalsuan nadingin ah tuni-in ah thupi hi. Kei le nang le nang kingaihsun in. Hih mi li lak panin ah Jesu in ahih leh mawh neite it in ah maw, amah in ah tua bangin ah hong genna tungtawn ah hih takah ka lungsim a om pen bang hiam cih leh, hih numeinu i mawhna pen lian mahmah in ah ngaihsun ding hi teh. Hih mah hi, hih numeinu i mawhna lian mahmah a, nang mawhna angkawm lo na hih zenzen a leh zong pen a degree a kibang maw. Bata khat ah, laivuan in ah bata khat ah 35, 39 a mupa leh maw, awngmot pen Kawlgam ah hi leh bangzah leh 40 ahi na. 39 a mupa leh, bata khat ah 15 a mupa pen kia tuak ahi dia. Ahi na, kia tuak uh ahi ve. Khat pa in ah a mat a ngah a san zawk hang a kia veve. Khat a tawm hang a kia veve. Ka gen nopna, Pasian dikna, Pasian ki-ukna sungah i lut nadingin ah numeinu i mawhna pen liansa mahmah ni. Hi mah hi, amah i mawhna bangin ah mawh in ah kisik kei leh maw, lut lo lo ding. Ahi hangin ah tua tawh degree a kibang, a kilamdang lo, i kisik loh hang a vangam a i tun loh nading mawhna tampi om lai hi. Hong sim nuam ing maw. Kei le Korin masa a lian 6 a neu 9 pan ah 10. Mi thuman lote in Pasian kumpi gam luah thei lo ding ahih lam thei lo na hi uh hiam? Mite khemsa in om kei un. Tuate in numei pasal tawh mawhna bawlte, kei le, dena pen maw, numei pasal tawh mawhna bawlte, milim biate, angkawmte, pasal le pasal mawhte, numei le numei a mawhte, gutate, a huaihamte, zukhamte, mi a gensiate, mi neihsa a ip lah a a sutte, Pasian kumpi gamah lut thei lo ding uh hi. Tua lakah na awkna, ute naute, angkawmna tawh degree mawhna a kibang hi. Zuau genna khawng e le maw, guktatna khawng e le, zukhamna khawng e le, i huaihamna khawng tua numeinu tawh kibang hi hang e. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah i nuntakna nekkhawm nading hi hang, khesilna maw, tua nu tua pa mawh zaw cih lo, kei a mawh pen hing ci-a khat le khat khe i kisilsak a, kiniamkhiatnate bek tham lo-in ah, Topa aw, kei mawh nei hing ci-a Topa mai-ah kun a, midangte en ken, midangte tawh i kilemsa in ah Topa tawh i kilem ding hi. Tuni-in ah a thupi maw. Kei le tua bek tham lo-in ah Mangmuhna a lian 22 a neu 14 panin ah 15 en leng bang ci hiam cih leh, khuapi siangtho ah a lut thei dingte maw, khuapi siangtho ah a lut thei dingte hi-in ah, tua takah bang ci hiam cih leh, ama thupiak a zuite in mi hampha ahi hi. Amaute a nuntakna singkung pan nek theih nading le kongpite tawnin khuapi sungah a lut theih nadingin thu a ngah ding uh hi. Khuapi siangtho ah lut thei dingte kuate, a thupiak a zuite ci. A thupiak a zuite ci-in ah NIV ah bang ci hiam cih leh, a puan a sawp siangte ci. Maw, puan sawp siang i cih ciangin ah bang hiam cih leh, Jesu Khrist dikna puan tawh, Jesu Khrist sisan tawh kisawp siang a, mate, ama dikna puan a silhte. Bek tham lo, hih takah Pasian thupiak a zuite, tuate pen khuapi sungah lut thei ding hi ci. Ahi zongin a pualamah ci. Ahi zongin a pualamah uite, dawi aisante, numei pasal a thangtatte, mithatte, milim biate, zuau thugen nuam a sate om ding uh hi. Zuau thugen nuam a sate om ding uh hi. Guai, Tuni-in ah nang le kei, tua numeinu, hih numeinu en uh, mawte, tua tak panin ah hih numeinu bangin ah zong mawh kei mai ni teh. Hih numeinu maw vantungah mu ding hi hang ei, bang hang? Amah Jesu mawhmaina ngah in ah, a pai in ah mawh nawn kei in ci-a tua a zuih kei nak leh amah pen Topa in ah maw vantung gam tungsak lo ding hi. Pasian in ah i mawhnate pen Topa aw sorry ci-a a mai-ah, ama mai-ah ngaihdamna i nget nak leh hong maisak hi. Maw, Johan masa a lian 1 a neu 9 bang ci a, eite in ah i mawhnate pulak in ah maw, mawhmaina i nget ciangin ah amah in ah mawhmaina hong pia hi. Halleluiah. Na tua cih hang cih om nawn lo, a thak a Topa in ah hong sang hi. Maw, hong sang ahih manin ah i nuntakna tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Numeinu bang lian zong hi kei mah ni. Kai le tuai le numeinu tawh a mawhpa e le, nang le kei hi thei lua hi hang ei mawte. I nisim nuntakna ah mi theih dinga i zahtak, a hianga Pasian muhna a kilawm het lote zong om kha ding. Tuni-in ah Pasian tawh kizom ding maw, Pasian tawh hi ei i buai pen, Pasian tawh kilawmtak ding hi ei a poimawh pen. Tua kilawmta lungsim taka eite in ah a thakin ah ki-ap in ah, tua tawh tuni-in ah nekkhawmte ne ding hi hang. Pawlpi ah kizang kisa mah ni, mawte, siate a kipan. A hianga mi khatte it thei lo in ah, ahi lo lamah ahi zongin ah, siate in ahi zongin ah, upate in ahi zongin ah, i ngaihsutnate paikhial in ah, pawlpi khantoh nading i dalna ahi zongin ah, khat le khat kipumkhat nading i dalna ahi zongin ah, maw, bek tham lo in ah, pualam kilatna teng mah thupisak a, Jesu tawh kilawm kha, ta kha lo, tua lawmtak ding a thupit lam a ngaihsun kha lo a tate i om a leh tuni-in ah Topa mai-ah i lungsim takin ah ki-ap ni. Maw, ki-ap ni. Pasian tawh thuciam tak bawl ni. Tua thuciam thak in ah bang hiam cih leh, ama i sisan le a taksa tawh tua thuciam thak bawl in ah, tuni-in ah Pasian mai-ah i etlawm a, a santak nuntakna i hih nadingin ah tuni-in ah a thakin ah kiphawk ciat ni ci-in hong gen nuam ing. Kai le ute naute, tuni-in ah quarter khat a khat vei ta i nek ahi. I kikhesilsakna le nekkhopna nei ding hi hang. Hihte khempeuh Topa in ah hong makaih ding a, i nuntakna, nang nuntakna, kei kisam keng cih hi peuhmah lo. Kei AG hi ing, kei UPC hi ing, kei tua pawlpi hi ing cih hi lo. Pasian a it teng in ah khe kisilsak thei a, khat le khat khe i kisilsak ciangin ah mawhna khelhna om a zong kimaisak a, kiniamkhiatna tawh khat le khat eite na i kisepsakna ahihnate phawk in ah, nekkhawmnate i nek ciangin ah, Topa aw, kei ka kicing lo, tuni a numeinu bangin ah mawh thei kha mah ning ei. Ahih kei leh tua pasalpa bangin ah, ahi zongin ah tua Farisai le laisiamte bangin ah kicing kisa kha mah ning ei Topa. Ka kisapnate hong puahpha in, tuni a kipanin ah, tuni-in ah nang a dingin ah ka nuntakna hong kipia ing ei ci-in ah, tuni-in ah Jesu hong tun ma-in ah cihtakna tak tawh eite in ah ki-ap in ah maw, eite in ah nekkhawm ne ding hi hang. A tawpna ah Desire of Ages den a program a ka hih maw, tua hong sim nuam ing. Hih takah bang hiam cih leh, nekkhawmna in Khazih nihveina hong paikikna kawk hi ci. Nihveina hong paikik taktak ciangin ah maw, tua a ngakte ei hi hang a, tua nekkhawm in ah, aw Topa hong pai mengmeng in, kei le kei na kisittel ding e maw, mo neipa a ngakte in ah, a meivak a kicing hiam ci-a ngaihsun ah, ama i nuntakna a kingaihsun mah bangin ah maw, eite in ah tuate ngaihsun hi. Hih in nungzuite lungsim sunga a lam-et uh a lahna ahi hi. Bawlsiatna sungah amaute Jesu hong paikik nading upna tawh nuamtuamna ngah uh hi ci. Haksatna, bawlsiatna om. Topa hih leitung hong bei dek ta, Topa hong paikik ding hi ci ngaihsutna tawh amaute in ah haksatna teng thuak zo uh hi ci maw. Hih bangin an lum ne in hai sung panin ah lenggahzu na dawn simun Topa a hong paikik mateng ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Topa hong pai baih ta ding hi ci a mate, eite in ah i kipuahphatna le ama tungah i kiciam, a thak a thakah i kiciam a, ama dingin ah i nuntakna i zat toto a maw. Tuni a hih numeinu i maw, numeinu le Farisai Jesu tua kician ah a sim a, a mawhpihte, hihte tungtawn in ah a thakin ah lungngai in ah i khelhnate Jesu kiangah i lungsim tawh pulak in ah maw, nekkhawmte ne ding hi hang ci hong gen nuam ing. Kai leh i vekpi in ah dingin ah ken thungetna a ging in ah hong nei ning in ah, a dangte in ah i lungsim tak in ah Jesu mai-ah ki-ap ni aw, Jesu kiangah ki-ap ni in ah, i vekpi in ah ding in ah, tua khit ciangin ah khesilna le nekkhopna zom suak ding hi hang. Tua takah kua pawlpi cih tui kiphum khin, tui kiphum nai lo cih bang om lo. A lunglut maw, picing khin peuhmah in ah hih khesilna le nekkhopna kizang thei hi cih a thak in ah phawk ciat ni aw. Thungetna nei ni leh. Topa, lungdam ung ei, tuni in ah hih numeinu i tangthu ka ngaihsut uh ciangin ah Topa, na hehpihna le Topa na thumaannate a thak in ah hong phawksak ka Pasian, na min kong phat uh hi. Topa Pasian, hih numeinu bangin ah Topa ka mawh ka khelhna tam hi Topa, kei mahmah zong Topa Pasian aw Topa. Aw Topa, a kilang ahi zongin ah Topa, a kilang lo tampi tak zong Topa ka nuntakna om ding hi. Hihte khempeuh tuni in ah Topa kong sungkhia, nangman ka mawh ka khelhnate Topa hong maisak in. Mailam hun ah Topa Pasian a mawh lo thei dingin ah Topa hong ompih thei Kha Siangtho aw Topa nangman hong kem in. Topa nangman hong makaih in. Ka nuntakna cing lo takah Topa Pasian nangman hong ompih a, tuni in ah Topa Pasian, sawt nuntak le Topa, aw Topa, leitung nopsak nang sangin ah Topa, nangmah hong pai mengmeng in ah, nong pai ma in ah nangmah a dingin ah citak taka ka om theih nangin ah Topa, na Kha Siangtho in ah nong omna, nong ompih nang ka lunggulh hi. Tuni in ah na mai-ah hong ding na tanote khempeuh in ah Topa, ka nuntaknate uh kisittel in ah Topa, aw ka khelhnate uh nangmah mai-ah pulak a, Topa Pasian, nangmah i santak biakpiakna le nuntaknate ka ngah kim ciat nang un ah na Kha Siangtho in nong ompih nang Jesu min suangin hih thu teng kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, lungdam ei le, phaitam lamah aw, phaitam lamah pai tek ni in ah, tui kiphum khin tawh a kiphum nai lo zong phamawh lo ai maw. In ah lawmta ahi zongin ah, nupa ahi zongin ah maw, kisilsakna nei ciat ding hi hang ei.